Pnawn da bawb. Diolch am ymuno â ni pnawn yma. Good afternoon. Just for those of you that don't speak Welsh but are joining us for this session, I will be speaking in Welsh throughout, but we do have simultaneous translation available. You just need to click on choose interpretation language and select English Saesneg, please. Thank you very much. If you have any problems, do ping us a message and we can resolve that for you. Okay, great. Well, diolch am ymuno. Y croeso mawr I bob un ohonych chi pnawn braf yma yng Nghaerdydd, gobeithio bod yn braf gyda chi ar gyfer y sesiwn ymgynghoriad yma ar amod y Gymraeg. Dr Alex Lovell dwi, fi yw pennaeth polisi iaith Gymraeg Medr a'r cydweithio sydd yn gyfrifol am yr amod hwn. Pwrpas y sesiwn heddi yw rhoi trysolwg o'r hyn yw amod y Gymraeg, pam rydyn ni'n cynnig yr amod hwn, a sut gallwch chi ddweud eich ddweud. Ond cyn bod ni'n troi at sylwedd yr amod, yr hyn mae'n ceisio i gyflawni, gwell i ni ddechrau, dwi'n meddwl, gyda chyflwyno rhywfaint o gyd-destun i'r amod a sut gafodd hwn ei ddatblygu. Dechreuwn ni gyda gyda'r cwestiwn yma, sef pa sail gyfreithiol sydd i'r amod a'r rheoleiddio sydd gyda ni at y Gymraeg? Wel, mae Deddf Addysg Drydyddol ac Ymchwil 2022, y ddeddf arweinodd at sefydlu Medr fel corff, a'r cylch gwaith sydd gyda ni, yn gosod dyletswyddi strategol ar Medr I wneud cyflynol mewn perthynas y Gymraeg, sef hybu, cynnal ymchwil ac arloesi a gweithgareddau cysylltiedig trwy gyfrwng y Gymraeg, ac I hybu addysg drydyddol trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly dyna yn statudol mae rhaid I ni gymryd syniad ohono fe wrth mynd ati gyda'n gwaith ni fel sefydliad. Ond mae'n mynd ymhellach na hynny, y gweud y gwir, a wy'n falch o ddweud bod Medr yn sefydliad sy'n ymrwymo I fod yn ddwyieithog, wirioneddol ddwyieithog, ac wedi cymryd y Gymraeg o ystyriaeth o'r cychwyn cyntaf. Mae hynny I weld yn amlwg yn ein cynllun strategol cyntaf ni, sydd yn gosod nod strategol 5, sef I hybu mwy o ddefnydd o Gymraeg gan gynyddu'r gan gynyddu'r galw am a chyflwynogiad mewn dysgu ac asesu trwy gyfrwng Gymraeg. A rydyn ni hefyd wedi ymrwymo yn ein cynllun gweithredol ar gyfer y flwyddyn bresennol I ymgynghori ar amod rheoleiddio mewn perthynas â Gymraeg, a hwnnw yn pennu gofynion sylfaenol ar gyfer darparwyr addysg drydyddol yn Gymru. Ni fel sefydliad yn deall ac yn cydnabod bod gyda'r sector addysg drydyddol gyfraniad hynod o bwysig I wneud at gyfrannu at wireddu nodau Llywodraeth Cymru o greu miliwn o siaradwyr a dyblu'r defnydd o'r Gymraeg erbyn 2050. A felly, na pam bod ni eisiau sicrhau bod y Gymraeg yn rhan graidd o ein gwaith ni. Ond mwyn gyrru y gwaith hwn yn ei flaen, fel mae'r ymrwymiad yn yr cynllun gweithredol yn awgrymu, mae'n bwysig bod gyda ni dull rheoleiddiol sydd yn uchelgeisiol o ran y Gymraeg, ond hefyd sy'n cydnabod cyd-destun unigryw pob darparwr. Ac os mae hynny yn sail holl bwysig ar gyfer y cynllun cenedlaethol ar gyfer y Gymraeg mewn addysg drydyddol, a fe wna I sôn mwy am hynny yn y man. Ond hefyd, mae amod y Gymraeg felly yn arf yn hynny o beth sy'n alluogi ni I wneud y gwaith yma. Felly dyma pam gwnaethon ni dderbyn argymhelliad y Coleg Gymraeg trwy gyngor ffurfiol I Medr I ymgynghori ar amod rheoleiddio mewn perthynas â Gymraeg. A dyna rydyn ni'n wneud fel rhan o'r ymgynghoriad ehangach ar y gwaith rheoleiddio. O'r siap
Bio a llunio'r amod drafft hon, bu yn allweddol i ni ymgysylltu â randdeiliad i geisio barn ar yr amod hwn. A gwnaethon ni hynny gan geisio barn ein gweithgor ar gyfer y cynllun cenedlaethol ar gyfer y Gymraeg mewn addysg. Hynny yw grŵp sy'n cynnwys cynrychiolaeth o draws y sector addysg trydyddol, a chasglu adborth y grŵp hwnnw ar egwyddorion ar y dechrau, ac yn ddiweddarach a drafft cynnar o'r amod. Ac o'n i'n falch iawn o gael y sylwadau hynny, defnyddiol iawn oedd cael y sylwadau hynny wrth fyreinio'r y drafft cyn iddo gael ei gyhoeddi yn ddiweddar. Cawson ni gyngor ffurfiol gan Coleg Gymraeg yn ogystal yn ei rôl fel y corff dynodedig i roi cyngor i Medr a faterion yn wneud o Gymraeg. Yn ogystal â trafodaethau ar y fframwaith rheoleiddiol, ein dull rheoleiddiol ni yn fwy eang, felly yn ddiolchgar i'r coleg am y sylwadau trafodaethau adeiladol hynny dros y misoedd. Bu ein trafodaethau gyda Chomisiynydd y Gymraeg hefyd yn allweddol o bwysig, i sicrhau bod yr amod yma ddim yn gorlapio neu ddim yn camu ar draed safonau'r Gymraeg neu unrhyw rheoleiddiadau eraill yn y maes yma. Felly, yn falch iawn, bydd y sgyrsiau yna yn bwydo mewn i lunio a siapio yr amod. Felly, diolch eto i Comisiynydd y Gymraeg am y sylwadau a sgyrsiau. Rydyn ni hefyd wedi cynnal nifer o ddigwyddiadau ymgysylltu, fel yr un dyn ni'n gwneud heddi, yn ddiweddar. Geithon ni un yn y gogledd ac un yn y de mewn person i geisio barn yn gyffredinol ar y fframwaith rheoleiddio a'r dulliau ac ati. Ond bydd yna sesiynau fel hon i geisio cael barn benodol ar yr amod yma. Yn amlwg, y sesiwn yma yn un ffordd o wneud hynny, gael cwestiynau wrthych chi tua'r diwedd gobeithio, ond rydyn ni hefyd yn ceisio adborth gan ddysgwyr trwy ffordd llais y dysgwyr sydd gyda'r Coleg Cymraeg, ac eto diolchgar iddyn nhw am y cyswllt yna. Ymhlith nifer o bethau eraill rydyn ni'n gwneud o ran ymgysylltu, ond beth hoffwn i bwysleisio yw bod yn gyfle o hyd i chi gyfeillion gyfrannu drwy'r sesiwn hon neu drwy arolwg, yn newn ni rannu y ddolen i'r arolwg yma, mae'n siŵr. Iawn te. Beth yw'r prif themau sydd wedi bod yn deillio'r adborth dyn ni wedi gael gan randdeiliad ar yr amod hyd yma, a sut wnaethon ni ymateb? Wel, fel byddwch chi'n disgwyl, mae'r amod yma wedi siapio dros nifer o fisoedd a wedi mynd trwy sawl drafft, sawl fersiwn, ond beth o'n i'n falch iawn ohono fe oedd cael y sgyrsiau dros y cyfnod yna i siapio a mireinio dros amser, a mynd nôl a gwirio geiriad mewn ambell i acos lle oedd angen jyst mewnbwn Comisiynydd yr enghraifft neu coleg neu pwy bynnag arall, jyst i wirio bod ni ar y trywydd iawn wrth wneud hyn. Ond un o'r prif ddim y dath trwodd yn eitha glir i fi oedd yna barn glir dylai'r amod yma gwmpasu yn amlwg addysg Gymraeg fel y bydde rhywun yn disgwyl, ond ymchwil yn ogystal, bod ymchwil yn cael ei drin o dan adran arall o'r ddeddfwriaeth, oedd yna barn glir ynghylch sicrhau bod hwnna'n cael ei gwmpasu. Ond hefyd geithon ni drafodaeth ddifyr o ran Cymraeg fel pwnc a y rôl sydd gan Cymraeg fel pwnc yn ymwedig yn cyd-destun nid yn unig y cynllun cenedlaethol ar gyfer Gymraeg mewn addysg trydyddol sydd wrthi'n cael ei ddatblygu, ond yn y cyd-destun ehangach deddf y Gymraeg ac addysg ac ati. Felly oedd hwnna'n sgwrs fuddiol, a fe benderfynon ni gynnwys Cymraeg fel pwnc yn y drafft sydd gyda ni yma. Gan gydnabod wrth gwrs bod yna gwahaniaeth ond oes rhwng addysg Gymraeg, Cymraeg fel pwnc, a hefyd dysgu Cymraeg gydol oes, a mae hwnna yn elfen sy'n plethu mewn i'r amod yma a'r cyfleoedd geiff staff a myfyrwyr dysgwyr
i defnyddio'r Cymraeg ac i i'w sgilio i ddod yn fwy rigol ac yn symud yn mhellach ar hyd y continwwm ieithyddol de. Roedd gofyn hefyd i ni edrych ag geiriad yr amcan rheoleiddiol ar gyfer y Gymraeg, yn i'w jyst i gryfhau ac i lunio fe'n well gyda geiriad y ddeddf, a dyn ni wedi cytuno a wedi ymgorffori hynny yn y fersiwn drafft sydd gyda ni. Ac wrth hefyd drafodaeth ynghylch y posibilrwydd o ail edrych ar y geiriad mewn bythefnos a datblygu capacity o fewn y gweithlu a'r gyfyniad fel sydd yn yr amod ar hyn o bryd, sydd ar ddarparwyr, a beth ni wedi cytuno i wneud yw edrych ar hynny eto fel rhan o'r weithgareddau ôl ymgynghoriad ac dod nôl at hyn, ond ni'n ddiolchgar bod hyn wedi cael ei flagio a ni'n barod i ystyried geiriadau amgen eraill yn hynny o beth. Ond yn amlwg mae rhaid i ni hefyd cydbwyso cynnwys yr amod yma gyda gyfyniadau eraill a ni'n siŵr bod ni yn taro'r cydbwysydd yna rhwng creu berdyn ond sicrhau bod ni'n gallu monitro a ni'n siŵr bod darparu ar y trywydd iawn o ran y disgwyliadau de. Felly mae yna cydbwyso i'w gael yn fyna yn ogystal. Dim ond rai themau yw hynny yn amlwg, a hoffwn i feddwl bod ni wedi cymryd ystyried y brif themau a prif darn o arbor sydd wedi dod trwodd yn y rownd cyntaf yna o lunio'r amod, ond yn amlwg fel sonies i gynnau, mae yna gyfle o hyd i chi bwydo mewn a ddweud eich dweud ar yr amod yma, cofiwch. Felly beth sydd yn yr amod yma a beth mae'r amod yn ceisio ei gyflawni. Dechreuai i os gai gyda'r egwyddorion a'r ystyriaethau oedd yn mynd trwy'n meddyliau ni. Hynny yw, egwyddorion fi'n sail i ddylunio yr amod hwn. Wrth lunio'r amod, roeddwn ni yn Medr yn awyddus i geisio taro cydbwysedd yna. Hynny yw, rhwng ni'n siŵr bod yr dull rheoleiddio yn ddigon uchelgeisiol o ran sut mae'n hyrwyddo a hybu cyfleoedd i ddysgwyr defnyddio a datblygu chynnal eich Cymraeg nhw, ond hefyd bod yr amod yn ddigon hyblyg fel bod yn cydnabod y dull trydyddol yma. Hynny yw, yr ffaith bod ni'n trio dod â'r sector trydyddol cyfan at ei gilydd. So mae rhaid bod e'n cydnabod yr amrywiaeth fawr a geir ar draws y sector addysg drydyddol. Yr hyn mae'r prifysgolion yn ei wneud ran y Gymraeg yn mynd i fod yn wahanol o bosib i'r hyn mae partneriaethau dysgu oedolion yn y gymuned, neu hyd yn oed gyda prentisiaid, darparu prentisiaethau. Felly mae'r sector yn amrywiol iawn, a mae rhaid bod yr amod yn ddigon hyblyg i cydnabod yr amrywiaeth hynny. Ag fi'n credu bod yn wir i ddweud, oherwydd hynny, mae'r amod yma yn wahanol i'r amodau eraill rydyn ni'n cynnig. Hynny yw, mae'r amod hwn yn fwy na jyst disgwyliadau sylfaenol. Dyma mae rhaid i chi fel darparwr ei gyflawni i fod i gyd ymffurfio. Mae'n trio gwneud mwy na hynny mewn ffordd. Mae'n amod sy'n ceisio symud pob darparwr addysg trydyddol tua'r un cyfeiriad ymhellach ar hyd y continwwm iaith gan yrru gwelliad parhaus ar draws y sector. A mae hynny yn holl bwysig, dwi'n ei feddwl. At y gofynion eu hunain, mae amod y Gymraeg yn gofyn i ddarparwyr, a mae'n werth nodi pob math o ddarparwyr heb law am y chwarchod dosbarth mewn ysgolion, dyn nhw ddim yn dod yn esteg i'r amod hon. Ond pob un arall, mae disgwyl iddyn nhw ar y cyd â'r corff llywodraethu neu gorff cyfatebol, gyhoeddi a chynnal strategaeth ar gyfer y Gymraeg. Ac beth ni'n cynnig yn yr amod yma yw bydd i'r strategaeth hyn dair elfen, sef gosod yn glir
sut bydd y darparwr yn hybu ac yn annog mwy o ddefnydd o'r Gymraeg ar draws y darparwr. Hynny yw, fel gall pobl, p'un bod yn staff neu yn ddysgwr, gallu ddefnyddio iaith yn naturiol yn eu bywydau bob dydd. Yn ail, sut bydd y darparwr yn cynyddu'r galw am a chyfranogiad mewn addysg Cymraeg a Chymraeg fel pwnc. A sylwch chi, i ni gynnwys y Gymraeg fel pwnc yn yr amod yma yn dilyn yr adborth sonis i amdano fe gynnau. A'r drydydd elfen, sydd ond yn berthnasol i'r darparwyr yn eich plith sydd yn cynnal gweithgareddau ymchwil, hynny yw prifysgolion yn bennaf. Mae'r drydydd elfen yma yn gofyn i chi ystyried sut byddwch chi yn hybu ac annog cynnal gweithgareddau ymchwil ac arloesi sy'n cefnogi'r Gymraeg. Nawr, sylwch ar y geiriad yma. Dim ymchwil cyfrwng Cymraeg, ond ymchwil sydd yn wneud ar Gymraeg ac sy'n cefnogi. So beth ni'n meddwl gan hynny, na i esbonio yn fwy ar un o'r sleidiau nesaf sydd gyda ni. So os ewn ni trwydden nhw, gadewch ni fynd trwydden nhw fesel 1 de. Felly hybu ac annog mwy o ddefnydd o'r Gymraeg ar draws y darparwr. Beth rydyn ni'n gofyn yn yr elfen hon o'r strategaeth yw bod yna gydnabyddiaeth o werth y Gymraeg a manteision mae'r iaith yn ei dwyn i ddysgwyr a staff, bod yn nodi sut bydd y darparwr yn hybu ac yn annog cyfleoedd i ddysgwyr a'i staff ddatblygu eu sgiliau Cymraeg gydylwys, fel gallen nhw symud ymhellach ar hyd y continwwm, ac ystyried unrhyw amodau rheoleiddio neu gynlluniau perthnasol eraill sy'n wneud a chynnig gwasanaethau Cymraeg. Hynny yw, y safonau ar gyfer y Gymraeg, y cynnig Cymraeg, os nad ydych chi'n dod o dan y drefn honno. Felly, mae hynny yn rhan o'r elfen gyntaf. O ran o'r ail elfen, sef cynyddu'r galw am a chyfranogiad mewn addysg Cymraeg a Chymraeg fel pwnc, dylai'r elfen hon osod dilliannau mesuradwy ar gyfer cynyddu'r galw a chyfranogiad, adlewyrchu cyfraniadau gan y darparwr i'r cynllun cenedlaethol ar gyfer y Gymraeg mewn addysg drydyddol, unwaith bod hynny yn ei le. Wrth gwrs, dyw hwnna ddim wedi cael ei gyhoeddi eto. Ystyried strategaethau ddatblygwyd gan darparwyr eraill yn ranbarth, yn lleol, yn genedlaethol, i ategu lle mae'n briodol i wneud dull gyd-gysylltiedig lle mae darpariaeth cyfrwng Cymraeg yn y cwestiwn de. Adnabod cyfleoedd i gydweithio gyda darparwyr eraill i gynyddu'r galw a chyfranogiad, eto sy'n rhan bwysig o'n waith ni yn Medr. Ni eisiau gweld mwy o cydweithio trydyddol yna yn digwydd. Mae hefyd yn gofyn i ddarparwyr ystyried pa capacity o fewn y gweithlu all fod ei angen i gynorthwyo mwy o ddysgwyr i astudio trwy gyfrwng Gymraeg a Chymraeg fel pwnc. Credu bod yr elfen yna o ran capacity o gweithlu yn hynod o bwysig yn hyn o beth. Bod yr strategaeth wedi ymgynghori yn cynllunio strategol ehangach y darparwr, bod ddim yn eistedd mewn silo ar wahân i unrhyw beth arall mae'r darparwr wedi creu o ran cynllunio strategol, fel wy'n gweud, a hynny er mwyn sicrhau bod ansawdd y darpariaeth a phrofiad dysgwyr yn cael ei gynnal. Bwysig bod yn glir o ran sut bydd y darparwr yn gweithio gyda'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol a'r athrofa Cymraeg Cenedlaethol neu y ganolfan dysgu Cymraeg Genedlaethol fel mae hi ar hyn o bryd, bod y strategaeth yn cael ei datblygu, ei monitro, ei gwerthuso gyda dysgwyr yn unol â'r cod ymgysylltu a dysgwyr. Felly ni yn disgwyl bod bydd gan ddysgwyr rôl yn y broses o greu a mireinio a monitro wrth fynd ymlaen. A wy'n siŵr mewn nifer o'r achosion mae hyn yn digwydd i ryw raddau ar draws y darparwyr.
Jyst rai pethau i ystyried hefyd o ran, chymod, ystyriaethau ehangach o fewn yr amod yma. Mae'n werth nodi dyle'r prosesau derbyn a chyfrestru darparwyr ystyried sgiliau iaith dysgwyr. So, ni'n gofyn i darparwyr cymryd ystyriaeth o hynny. Hynny yw, mwyn darparu ar gyfer datblygu parhaus sgiliau Cymraeg dysgwyr yn cyd-destun ei astudiaethau ar y lefel briodol yn amlwg, gan gynnwys dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Dylai darparwyr hefyd sicrhau bod dysgwyr yn meddu ar y wybodaeth a'r cymorth sy'n angen i hwyluso dewisiadau hyn eto. Pa mor dda mae darparwyr yn wneud hyn o ran gwneud y wybodaeth yma yn hawdd i gyrraedd yn ymrwywio ar draws y sector addysgdyddol. A dylai darparwyr sicrhau bod datblygiad rhaglenni dysgu perthnasol yn cyd-fynd â'r cod i disgrifio gallu yn y Gymraeg. Hynny yw, cod sydd wrthi yn cael ei ddatblygu ar hyn o bryd gan Weinidogion Cymru o dan adran 6 Deddf Gymraeg ac Addysg, unwaith bod y cod wedi ei gyhoeddi yn amlwg, ond trio future-proofo yr amod rydyn yn y fan hon. Ond daw beth os gallai darparwyr dechrau meddwl am sut mae darpariaeth nhw yn ylunio ar datblygiadau polisi ehangach yn ogystal. A wedyn y drydydd elfen sydd yn berthnasol i'r prifysgolion yn benna, fel soniais i, dylai'r elfen hon dangos sut bydd y darparwr yn annog ei ymchwilwyr gan gynnwys ymchwilwyr brif staff a myfyrwyr gyda gweithgareddau lle mae darparwr yn sefydliad sy'n gwneud ymchwil ac arloesi. Rhaid iddo fe hefyd gael ei nodi yn y strategaeth a sut bydd yn cynnal yr gweithgareddau hynny. Beth ni'n meddwl gan gweithgareddau sy'n wneud a sy'n cefnogi y Gymraeg yma yw ymchwil mewn ystod o bynciau academaidd a gynhaliad trwy gyfrwng y Gymraeg yn gyfan gwbl neu'n rhannol. So, unrhyw bwnc lle mae yna ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg i ryw raddau, ymchwil i'r Gymraeg fel pwnc academaidd, ymchwil addysgegol ac addysgol yn cyd-destun y Gymraeg sy'n wneud â sut mae Gymraeg yn cael ei ddysgu neu cyfrwng Cymraeg, yr enghraifft, ac ymchwilio cynllunio iaith a polisi iaith yn gyd-destun y Gymraeg eto. So, fel bod y gyfyniad yma ddim yn rhy i trio egluro i'w restr yma, ond mae'n bosib bod yna is-feisydd os hoffwch chi eraill dyn ni ddim wedi ystyried, a byddwn ni'n falch o glywed eich barn ar rheini yn ogystal. Iawn te. Tro'n ni at fonitro nesaf, felly mae monitro'n amlwg yn rhan bwysig o'n gwaith ni fel rheoleiddio, fel byddai rhywun yn disgwyl, ond a gobeithio bod chi, os nad ydych chi wedi llwyddo i ddod i unrhyw un o digwyddiadau ymgynghoriad eto, byddwn ni yn erfyn arnoch chi i eisiau ymgysylltu â ni a ymwneud â ni, achos ein dull ni yn gyffredinol, ni yn trio bod mor gefnogol a phosib fel rheoleiddio. Dyn ni ddim eisiau creu bwrdwn yn ddi-angen, sy'n ni'n gweud. A mae hynny fi'n credu yn wir yn y ffordd dyn ni'n mynd i monitro a cydymffurfiaeth ar yr amod ar gyfer y Gymraeg. Felly mae'r restr yma ffurflenni sicrwydd blynyddol, arolygon dysgwyr, adolygiadau gan estyn a QAA, monitro cwynion, digwyddiadau adroddiadau, monitro data yn blynyddol, ond fel dwi'n gweld yr amod yma yn sicr yw ble bydd y prif waith yn digwydd, gobeithio yw trwy, y prif waith monitro hynny yw trwy y gwaith ymgysylltu reoledd a darparwyr, cael sgyrsiau, trafodaethau am sut mae pethau'n mynd, ac yn amlwg bydd gyda chi'r strategaethau
Llwch chi pwyntio Medr tuag at rheini fel rhywfaint o brawf dist o'r hyn dych chi yn ymrwymo i wneud. Felly mae'r rhestr yma yn bwysig yn amlwg, achos o bryd i'w gilydd bydd rhaid i ni ymateb a cymryd mwy o camau, ond fel wy'n gweld pethau, fel wy'n gweud, dyn ni ddim eisiau creu bordyn yn ein dull rheoleiddio ni. Ni eisiau, a dyn ni ddim eisiau dim surprise, dyn ni eisiau dim surprises hefyd yn ogystal â, mae hynny wrth gwrs yn dod trwy cadw mewn cysylltiad gyda darparwyr yn ddigon reolaidd yn dyfe. Ond mae'n bwysig bod gyda ni'r dulliau eraill hyn o gasglu gwybodaeth a dystiolaeth, fel bod gyda ni ddarlun llawnach a draws y sector fel petai. Ond mae mwy o wybodaeth ar fonitro yn y ddogfen ei hun ac yn y ddogfen ehangach yn ogystal. Felly, at y cwestiynau rydyn ni yn gofyn i randdeiliad fel rhan o'r ymgynghoriad ar amod y Gymraeg, rydyn ni wedi sefydlu arolwg, a mae modd cyrraedd yr arolwg trwy y ddolen sydd ar yr sleid hon. Os modd clicio ar y ddolen honno, fi'n siŵr bydd modd rannu yn y blwch sgwrsio os nad ydyn ni eisoes, ond dyma'r cwestiynau rydyn ni yn gofyn. Allai'r amod hwn gael ei gymhwyso gyson ar draws pob darparod trydyddol? Yw'r gofynion yn gymesur? Yw'r amod hwn yn darparu digon o eglurder ynghylch y gofynion? A pha wybodaeth neu adnoddau ychwanegol allai eich cynnwythwyo chi i fodloni gofynion yr amod? Ond yn amlwg mae croeso chi gysylltu a llenwi yr arolwg, ond cofiwch hefyd mae modd i chi gysylltu gyda fi yn uniongyrchol os oes gyda chi cwestiynau penodol neu adborth penodol hoffech chi rannu, a na i rannu fy ngystwllt, a fi'n credu bod e ar y sleid olaf, ond jyst i nodi mae'r arolwg ar agor tan yr ail a 15 o'r mis hwn, felly rhywfaint o amser ar ôl i lenwi yr arolwg, ond fel fi'n gweud, ar wahân i hynny, mae croeso i chi gysylltu yn uniongyrchol. Wy'n deall bod rhywfaint o amser i dderbyn rai cwestiynau trwy blwch holi ac ateb, felly ar y pwynt hwn, na i stopio rannu yn sleidiau a diolch i chi am eich gwrandawiad a edrych ymlaen at gydweithio gyda chi yn hyn o beth. Diolch yn fawr iawn. Cyd hwnna. Felly gawn ni weld os oes unrhyw cwestiynau yn dod trwodd. Ddeuwch i fi, mae hwn yn araf pnawn yma. Fi'n siŵr. Dim yn gweld unrhyw beth eto. Os oes unrhyw gwestiynau ar gynnwys yr amod, unrhyw elfennau penodol ar yr amod, oeddech chi'n croesawu'r amod, fi'n ymwybodol i rai ohonych chi, bydd hyn yn swnio yn reit debyg i falle beth chi'n gwneud yn barod, ac i eraill bydd hyn yn yfyniad newydd sbon, fel rhywbeth ydych chi ddim wedi gorfod ei wneud o'r blaen. Felly, byddwn ni'n falch o glywed eich barn, os oes unrhyw cwestiynau neu unrhyw pwyntiau yn dod trwodd. Gwirio. Ond da gweld bod cynifer ohonych chi wedi ymuno pnawn yma. Wi'n gweld y cwestiwn cynta yn y blwch holi ag ateb. Diolch yn fawr. Fyddwch chi'n fodlon rannu y sleidiau gyda ni ar ôl y cyfarfod. Byddwn hapus i rannu copi o'r sleidiau, a dwi hefyd yn deall bod y sesiwn hon yn cael ei recordio. Bydd eraill o Medr yn gallu atgoffa fi
p'un bod e'n mynd ar YouTube a'i peidio, ond yn sicr llwn ni rannu y sleidiau, dim problem o gwbl. Mae yna lot o wybodaeth i bori trwyddi yn fan hyn. Diolch am y cwestiwn. Diolch yn gweld cwestiwn nesaf. Just agor hynna i fyny. Diolch am y cyflwyniad, dda gweld bod yr amod a'r gyfynion. Sylwais nad yw adroddiadau dogfennau Coleg Cymraeg yn y restr dystiolaeth. Beth os yn gwbl fydd y drefn? Ie, trwy ddamwain yw hynny, dylen ni fod wedi esbonio. Un o'r beth ni eisiau sgoi yw dyblygu gwaith a casglu wybodaeth a data dwywaith. Felly ie, y drefn a'r bwriad sydd gyda ni yw linco mewn y Coleg Cymraeg, ond hefyd eraill fel Comisiynydd y Gymraeg, a gweld pa ddata a pa wybodaeth llwn ni rannu rhwng ein gilydd mwyn cefnogi gwaith ein gilydd. Felly cytuno'n llwyr gyda'r pwynt yna. Felly diolch am y cwestiwn a maddeuwch i fi am beidio bod yn fanwl glir yn y cyflwyniad ei hun. Gwych. Unrhyw gwestiynau eraill? Fi'n gweld rai eraill nawr. Ble mae argymhelliad London Economics a'r adfer premium cyfrwng Cymraeg yn dod i mewn i hyn i gyd? Ie, diolch am y cwestiwn. Mae hynny yn gwestiwn da, a bydd e yn dod mewn yn sicr wrth ni dod o'r gwaith o ran y cynllun cenedlaethol ar gyfer y Gymraeg ar draws addysg drydyddol, dod o'r gwaith yna yn ei flaen. Mae yna sawl elfen i'r gwaith yna. Yn amlwg, fi eisiau creu y cynllun a y llwybrau at addysg Gymraeg, ond bydd y themau yn codi fel cyllido, fel y gweithlu, fel adnoddau, fel cymwysterau, darpariaeth, sawl math o dim restr lawn yw hynny wrth gwrs, ond ie, yn sicr bydd hynny yn rhan o trafodaethau ac y bwriad yw dechrau trafod hyn ymhellach yr agweddau o ran cyllido wrth i ni fynd mewn i'r flwyddyn newydd gyda ein gweithgor ar gyfer y cynllun cenedlaethol ar gyfer y Gymraeg mewn addysg trydyddol. Diolch am y cwestiwn. Unrhyw beth arall. Diolch Nick am rannu ambell i ddolen yn sgwrs yn y blwch sgwrsio. Unrhyw gwestiwn eraill? Croeso chi gofyn cwestiynau am ein dull ehangach. Chymod, dim jyst o ran amod y Gymraeg, os oes cwestiynau mwy eang gyda chi. Ystyried ymchwil. Mae pwyntiau nodwyd yn creu at ymchwil sy'n cyflogi Gymraeg. Beth fydd y gofynion o ran ymchwil prifysgolion sy'n cael ei baratoi cyhoeddi trwy y Gymraeg? Fydde hynny yn rhan o'r amod. So gofynion o ran ymchwil prifysgolion sy'n cael ei baratoi a chyhoeddi. Ie, so bydd hynny fel wy'n gweld yn rhan o hynny. Ymddiheiriad os nad oedd hwnna yn glir ar y sleid, ond ie, dyna bydde fe yn cwmpasu hynny yn ogystal. Diolch, mae cwestiwn gyda ni yn Saesneg. To what extent will providers annual reports to the Welsh Language Commissioner regarding their compliance with the standards provide evidence of meeting aspects of this condition? Yeah, so dyn ni wedi cyffordd a hyn. Mae hyn yn sgwrs, mae yna drafodaeth bellach i'w gael, dwi'n credu, o ran pa wybodaeth a pa rannau o'r pethau fel chi'n gyfeirio ato fe fyna, yr adroddiadau blynyddol yna, pa rannau o hynny sy'n mynd i fod yn berthnasol i'n gwaith ni a cydymffurfio ar amod yma. Mae yna mwy o waith i wneud yn hynny o beth, byddwn ni'n gweud. Ond sicr, fel o'n i'n cyfeirio ato fe gyda, fe fydd yn rhan o broses monitro hynny, ond sgwrsiau ymhellach i'w cael. Gwych. Da gweld cwestiynau.
Diolch yn fawr iawn i chi am y cwestiynau hyd yma. A fi'n gwybod gyda pethau fel hyn, mae siw gymaint o wybodaeth yn cael ei thaflu ato chi. A dim ond os ydych chi fel fi, chi ond yn meddwl am gwestiynau ar ôl prosesu popeth. Felly popeth yn iawn os nad oes gyda chi gwestiwn am nawr, ond fel fi'n gweud, mae croeso mawr i chi gysylltu gyda fi yn uniongyrchol. Fi'n credu ma modd i fi roi fy... o na, does dim modd i fi roi yn y blwch yma. Ond mwyn i chi gysylltu, o na, allai roi yn fan hyn, dwi'n credu, alex.level@medr.cymru os hoffech chi gysylltu ar unrhyw beth yn wneud â hyn. Ond os nad oes rhagor o gwestiynau, credu bod yn iawn i ni dod o'r sesiwn hon i ben. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno pnawn yma. Diolch am roi o'ch amser a mwynhewch weddill eich ddiwrnod. Diolch yn fawr. Cymerwch o bawb.